like eating malunggay. Oh, Bunny is eating malunggay leaves. Okay. Aywan. Timba kimula dyan nga to. Pwede agbunga ka din. Nagado nagtubo kasta dyan danti. Ali. The girl kulot ban is eating malunggay. This is Alice. Si Alice kasi lumaki sa farm. Kaya marunong kumain ng gulay. Ang galing naman niya. Pati na uy. Alice, wag pati kayo ako kanong. Ate, Bamban niya. Bamban here, oh, Banban. Banban. Banban, tane. Wala man na Alicein. Lo. Go, Alice, go. Hala. Asigla ni Alice, ah. Kaya't dagayam ti marunggay.